Domi, mabali namin. Anya ngay, naaramid mo nga ro din ti bagbaga masurat para kinidumeng kan iti council. Wen, awan panawin ko na mapan ka na dumeng. Awagam la kuman Inawagak nga ron, ngam lubat sa mo ti cellphone na, tasan ko makuntak. Isuasurat latan Kay, kasano nga ro kaano ti sasangput mo? Sumagpitak tulatan Ngam numalpas lakid di ti parikot na kasinsen. Ay, agsupli ka dagos Tanya kumapay lat aramida kidya. Saan mo ako nati kasta, tamayl iliwan dahi akasinsin mo ken ka. No nakapan ka ni Jai ay numabalin saan da ka nabulusan nga agaway. Ay, amok pa'y matan dahi akasinsin Bill Maraya. So adi mo ibagbaga. Intun inawis nakakide jay karaya na mapanag picnic agalati kagkago ako nada. Ay kayat mo mutan. Kandi mo malagi po, tinapanawam. Isupay O niya, awanan tinalipatam. Ang mga ninton madamdama, adamanan kurang iti pagsukatam. Ay. Adain karga kita abrip mo. Adamutan sando, raman puruntong mo. Kantay pagturog mo. Tadi katabado mamakilagod-lagod ka dagiti tao, isunto palat pagturog mo. Huwag ka di. Nagdigos ka matano, dakan ijay. Abangan no, sukat kan tumanla, sukat adi nagdigosay. Huwag ka din, yan na ya. Nalama pa na kun. Ang mga no, makalabasan tayo boss nga agpakagayan. Kityak makapanlakit nga ro din. Hindi, nag-OIC ni kagawad to ko. Ayos. Pagdan subtitle ti suratek at drama script. Ilipas ka. Pani? Kasapulan ka ng supervisor. Nag-leave ka no ti may sa writer da. Ag-feeler ak manayin. Sa bagay, isumo pa Lalo kat bayadan na adagos ti maaramid ko. Andi nan orayan ti usto apit sa ti paragbayad na. Marami nagtistorya ti may sa kagawad. Ang nag-uay say kat pirme ti kinagraraman na. Ay, nadaman ng tiyagukap itingiwat. Naglokon. Kunak nga aramin, tibadi na dito idea na panunod ko. Ti agraraman na kagawad nga OIC. Uno ag-OIC. At damat na ti agraraman na siya. Abang kidag kanya. Si kamat ka dito, kagawad sepa. Kunak mo ni kagawad padtok. Kuno, ay si chairman padtok. No kaano apinusga ni chairman gusti ngay sumot ti agu ay si chairman. Di mo't agtalina di ti barangay hall. Amok pa yan. Kapampanaw na kagawad dumi. Mapan na kano sa pulen tay kalding na atoro ta saan asimmangpet di rabi Sos, nalpas man na. Anya ti kayat mo asawan kagawad dumay? Ang mga nimbabadan ti lalat kon kudil na. Anya? Kat intadtadan dan itilaya. Kayat mo asawan? Kinarnidan? Anya pa'y ngay. Kalding day jayan. Sinalibagan. Nupod no dayta. Di dalakat inyawisan kadata dumay. Ay, saan siguro ang mabalin ayawis da?
Di pa ikat maduktala na no sino tinagtakaw no inayaban na kayaw. Anya? Oh, saan ka rin kagawan? Ang damit kit di puntos mo Mano saan? Pambar naman la day jaya. Ha? Kasla di yo pala kabisado ti style lagi ti kakadua tayong opisyal kagawan. Ay, anya kit dagituyan akakaduaya. Ngam intundandanin barangay eleksyon. Kunamla no asino da nakagagutan. Naku namon. Kat aday ta, kanya-kanyang palusot wano pambar. Tapno di dalang makaduty. Sa bagay kat amumi pa ila kada chairman gusting da itanga stroke da. Ang maumansan ni chairman gusting nga mangsitsitar kada kwada. Ang agay ayat dan akagawad. Ta umay na kan saan, okay lang. Baypay am kanuditan kagawad. Tinto kano resulta ti barangay eleksyon ti mangedeng iti dayta. Gusto ka. Ibagbagan ni kagawad padto nga iso ti kabayagan nagkagawad dito'y barangay nagbuksutan. Nang runa no maumpot na ti may sapay a term na. Anya? Uwing kagawad duming. Day taman ti ilas-lastog na. No kumaadamanan umay nga eleksyon ti barangay kat mangabak maneng. Ay, isunto ka nun ti kabayagan nagkagawad dito'y 20 years na kano. Isaya. Kasta ti ilas-lastog ni kagawad padtok. Ang mga nudinan maungpot ti termino na talabanan nakakano iti kina-chairman inton Oktubre. Lasto ka talaga na di akagawad. Ay, sobra kagawad duming. Iso kano ti outstanding kagawad dito'y nagbugsutan. Kasano nga outstanding kat tungtungod matlang ti muna. Para sikan demotion matlang. No, ada maimog ti kakadwa na. Kan iso pa iti para adyon kagawad duming. Ay, gayam. Mano nga aldaw nga awan ni chairman kagawad. Diyan ka mo, kagawan. Ay, iso matlagayam. Akas taunay lawat ti isem ni kagawad patok itay Medyo mabayar basin nga isot ago ay si chairman. Bayama. Ta isa, ti panay pakita na iti kabalan na. Umanay-manay nga ilas-lastog na dayta Tsak manam mo. O may samot madamdama kat tutukan na no asino ti agbaling nga uay si chairman. Ay, sigurado. Addan tumanen kartulina nga ID na anakabitin ititingad na anakay suratan ti OIC Barangay Chairman. Nalabas mo dahi ta na kinaagra. Anya ak kinaagra kagawad dumeng? Kinaagra raman. Madanon kayo mo dito isangot istor ni Banay na nasupeng. Ay, si Kamot Gayam, kagawad sepa. Wan nana. Ay, wan gayam. Kasano kabayag ni chairman ni Jay Cagayan? Di na imbaga. Sumangpet to kanulatan. Apay, anya ka di talaga ti ginagara na Jay aya? Pinayaban nga ro di kasinsin na. Oh, kastagayam. Adan sa basit parikot da. Iso anapan. Tapno awan ti basasao dagiti kakabagyan na ijay. Isumot nga may nanti kalakayan na nabatbati kadagwada. Ngimat kagawad padtok ti OIC chairman bayat ti kaawan ni chairman Gustay. Saan ani kagawad dumi? Awan, ta padasin na kanumot no anyat maaramidan na. Ta di pa ilang akayat na piman ti OIC. Uwan nga ro. Ay sa bagay, dependen sa iti kayat ni chairman no asino ti pagbalinan na nga OIC. Wano caretaker ti barangay bayat ti kaawan na. Kunak ano automatic ti number 1 kagawad? Saan? No, awan ti tutukan na sa bali, ay kat iso talaga. Mayat mitkit di ngagpaiso tapno mapadasan naman. Ngam amaw, umdas manen nga ilas-lastog na dayta. Awan ngamin nagdumaan da idi kini kagawad guruod. Agraraman ako na ni kagawad duming. Palugodan tayo lataka din dagiti sa bali, tapno awan di bagbagada. Ngala, kat sa apay la ko mga rod, kaawan maaramida na apakay babainan ti barangay, bayat ti kaawan ni chairman.
Awan mo't nga ta. Kas itinakunak na nasuping. Rumwar laki di ti kinaagrana. Agraraman. Mayaman na po. Nana, lumanon kayo Ay na po. Nugak. Agtugaw kayo, Nana. Ni Chairman Gusteng Barok? Nakalib, Nana. Katsyak, TYC. Aya. Ala, si kagarudan ti pangibagak iti parikot ko kagawad Barok. Sige, Nana. Ang uay si chairman kunayo mo ta. Tasyak ti uay si chairman ita. Isu aya. Sika ti dinutukan da. Kunak no ni kagawad duming. Tay sumot ti dutukan ni chairman no kasta nga awan. Ay, katsyak mo dita. Narigat mo't no isudalatan na kanayon. Ha? Nana, ibagayon, nanya ti parikot yo. Tay bumalasang akalding ko, napukaw. Anya, asos. Ay, Nana, ang mga nunapan nagparang. Anya? Kayat mo asawan, isaon tinapan ng isapaw. Ay, kwa. Kaslakas jayan na. Kwa, kano pa yung mapugpukaw? Idilaang rabi adi nagapon. Bulos dagiti kalding nyo, aya. Ay, nakapupok da. Ngam siguro ako nakarwar. Kahit, sino nga ron ti kaslatapon nyo? Ada atapag. Ngam awan na bata da pamanagnag ko. Ngam awan sa balay. Sino? Nana? Nicolas. Ngamen, itinaminsan. Igalot nyo dagiti kalding nyo. Tadi daw may agdadali ti mulak. Ay, pasensyakan Barok. Nakalusot mat ngamin iti kubong da. Naikat ngamin ti pangal da. No di kay kitaan, wino siguraduan ang makabulos dagiti kalding nyo. Ibabak ti lalat da. Anya? Laglagi po nyo deta, bakit ansang? Ay, aray ko. Binirngasan nakpay. Awan dayaw mo iti senior citizen akas kanya. Just kikit de. Pahiga po ta senior citizen kayon. Awanan karbingan amangungat kada kayo. Ay nakulas. Lumakay kan tumat. Awanan bibiyang yaw no lumakayak winusan. Kasta tinapasama kagawad. UIC, Chairman, Nana. UIC. Ay, uwan. OIC padtok. Kasta, dayawin nyo mo't basit titakim da tao. Sige, Nana. Kagawad duming, ikabil mo man dita blatter na ita. Juan. Nakalagan ti reklamo ni Nana OIC. Talagang agraraman. Sige, Nana. Di kayo madanagan. Ag-imbestigar kami. Ay, agyaman akbarok. UIC, Chairman, Nana. UIC. Uwan. OIC. Kasta, awan na nyaman na. Akit sabay la ko mata saan da pa nga imbabatilalat ti kalding nyo ken intadtadan itilaya. Alawag ayam ti kanatengam, mangkulas. Wen kagawad. Naimbag lang nga pamataudan iti siping Tada maigatang iti bugoong kan masida. Tanangin mo't amin ang agagatangan. Mayat day ta. Organic sapay ti mulam. Aywan, 100% organic. Sanak nga agpaspasut iti sabidong kontra kadag iti piste. Nasaya ta. Saan lang apang komersyal? Ket de, pangusar matan Wala. Kat naimbag man ta nakapasyar kayo kanitanod ugok. Ubay kami kung mga road gumatang iti natengyaw. Mayat, tagsidat natin, o matidog ka no ti biyag. Una,
Nang runa organic. Sige, di kay madanagan. Mabiit lang, tamangalak. Kagawad Duming. Mabati kayo man pa dito. Basta gumatang agmat iti pasarti sa gasot. Sige. Awan gayam mangkulas. Naimbag man, no awan mati umay agdadaan ka nagtimula yaw. Anay, sayang ano ka. Ay, dahita nga rod ti parikot no daduma. Tano makabulos ti kalding ni Nana Ansang. Agtaros da dito'y kanatangak. Isoya. Kailala pa, iti madadaal da. Uwan nga rod. Pabayadan nyo nawad-wad wano ado ti madadaal. Saanan, tamok mo't lang nga awan ti ibayad na. Naitala nga, ta senior citizen mo't na piman. Uwan nga rod, isa baybay amon. Bumawi aklangan iti sa bali. Ngala, sige kagawad Duming, tapumurusak iti yawid yo ken. Pangramanan nyo kinitanod ugok. Sige mangkulas, pasar ka na iti sangagasot kan tanod ugok. Uray agbalor iti dwagasot kanya, ta ikaktumot ten na katugangak. Saan yun abayadan? Pangramanan nyo latan. Kagawad Duming. Tanod, naimbagman ta da plastik na saraka mapagkargaan ta. Delikado. Problem is solved, kagawad. Kasla daangot na rita. Anya ti karga ti plastik, taro dugaw. Saksaka kan ulo ti kalding, kagawad. Anya. Ada ka rin nagitimasaknan, kagawad Duming. Huwag si chairman. Good. Damangkulas kan Nanansang. Ay, ada akon dito, kagawad. Si chairman, Nana. Si. Wag, si chairman. Agak mo tan dito, kagawad pantok. Si kunayo mo ta. Unay kayo matan. Kagawad Duming. Iparang muti ko na mga ebidensya. May papan itinapukaw akalding ni Nanansang. Anday ti dito plastik, OIC. Kat kinumpirma ni Nanaansang nga iso tinapukaw akalding na. Kasta ka di. Kat tinamin mo ni Mangkulas, iso dati ng parte. Kat tibid daw, saan dan anailuto tanabartakdan. Kasta. Ngam ko na ni Mangkulas, nga dan ang mandarken kwa na apartyen dati kalding ni Nanaansang. Anya? Kayat ko, Nanaansang, paneknikan nyo iti dayto akorte ti barangay. At ikalding nyo anapukaw tinasarakan ni Tanod Ugok nga ulo ken saksaka ti kalding nga aday ti dayto ya plastik. Wag, kagawad. Kadita, pagsaritak mo ti Mangkulas no asino ti imbaga na kanyak ang mastermind. Wan, ibagak tipod no. Awan surok, awan kurang na. Ni kagawad padtok nga iso ti si chairman. Tinang durog kanyak apartyan mitikalding ni Nana Ansang tapno makabawi ak itinadadal amulak. Amin naman unusan kagawad padtok. Talaga nga awan lusot mo. Aminam kuma kagawad. Tadaita tipod no. Dagot nothing is solved. Nasolbaran ti kaso ti kalding na po kao. Nasolbaran. Nasolbaran ti kaso ang mapukpukaw a kalding kagawan. Pinarti na kulas kan bilin ni kagawan. Domi, mabali namin. Tagli pa kon. Pala narugrog ka na basahan ko yung libro ti pada ka manunurat. Aginatang ko iti online. Kagam, sila na banugan na kiti matak. Siya akong malapdan tiyag kidam. Mayat, dagit istorya ti dahito a libro.
Ada istorya, may panggap ka na iti nagiginura, gapo iti politika. Napintas, tiplat na. Kaya't ko mabasa, tapos makita ko no, kasano ti presentation to istorya na. Pagadala kiti kurak na ito. Tadayo bangulan na manurap na dyan nun siya. Ado pa'y katinaglabasan na posisyon niti publication. Isuitan ti chief editor iti Ilocos Magazine. Ay, isa basa ka man. Tinakdaran na tintang-tangsit na nganda kabagyan na ija Amerika ang mga lakan ko na. Nag-abroad ngagpaiso ay na, madya talaga. Sakto mo lang mawawatan ti mas basag. Nukas tayo makaturturo ka. Ay, papustok lang na tiyarik na. Ituloy kong tabasan na ito eh. Ito makariga. Kamaon dyan ang dalakay. Makasublita pa na nga ang tore niya Hawaii. Ay, agkuyog kami tumanon nga shopping kini abirat ko Hawaiana. Si kalangay Da kaming tumot aking kabagis ko George. Ay, won. Agkukuyog tayo tumanon nga upat. Agpasyar tayo tumanon ija ibang bagada Abig Island. Sigurado man tay baro nga stateside a sapatos ko na. Sa balila at talaga no na ayat ti kabagyan nga da iti abroad. May rano dagitay kas kada tao nga awan mabalbalin na. Ay lakit di Na, malagip ko lakit nga Rodnilio Tarda. Nagtangig dayjay. Nakarit launay idi binagbagaan tagaput apa nakariti kakaruba na. Ayun nga tanday jay. Ayun. Haway samot ayan di kabsat na ako na idi anang tulong kinkwa ng agturista. Wan. Alright, tawanak ton dito'y barangay tayo. Mapanak idi hawayan ko na iday. Ayun. Kit nakapan ngagpaisaw. Nga maguray ka. San pa'y matasimang patpakay? Kat no tourist bisan sa laang matibisan na ako nada idi. Amok pa yan. Sa bagay, adu mati kakabsat na iti sa bali nga ele, ang mga no idyan tinagtarosan na idi nagsuble dito'y Pilipinas. Kat tibalay na dito'y nagbugsutan, di nan subyan, nga taa. Anya tamo tayo. Ay, masurunak ang makalagip iti jarna, idi patpatigmaanan ta. Natangig ka talaga dahi dyan. Kunamlan asino akabaknagan, idi ditaw. Napintas nga tatibiyag na Tadimot nagsublin dito nagbugsutan. Ti kunamkit dehe. Amagan no saan anasaya at tinagbanagan na iti papanay di Hawaii. Kat saanan ang nakaawid. Tano agawid ditoy. Ado, ti mapagura na akas ide. Pag kuna mo titikas ta? Ngure adakla dito nagbugsutan. At damot amok asaritaan, may papan iti panagbiag iti sa balya pagilyan. Ewan markidi Nakapaminan-uta mo ta na nagbakasyon ni Jay Hawaii. Katay ko nakaon. Ang mga nakasangputan nga mabaeng agsubli dito nagpugsutan.
Yun lang. Oh, hello, Kabagis George. Kunaktumad nga umawag ka. Oh yeah! Kumusta kayon, kinipag Sophie? Kumusta? Kumpleto nagiti kasapulan yung aktor dito Hawaii? Awan, nakasaganan ka ba guys? Awagan ka kumata, ibagak ngayon ton maminsan ngal daw ti Luasmen. Ngem nakauno na kamot kay mawagain. Oh, oh, very good. Ano nga oras ti flight yo? 6:00 iti malamin ton maminsan ngal daw. Oh, nagsayatan. Urayan na kayo. Uwan, Kabagis. Sa paila kumatawan makataktak. Tapno makadanon kami daras dito Hawaii. Oh, wala. Wala, agananad kayo. Urayan iti sasangpot yun dito Hawaii. Bye. Bye, Kabagis ko agwapo. Ay, anyan. Magagaran ni Kabagis, George, sa makakita ka na kami ije Hawaii. Ay. Nung nagbiyahe kayo nga agpa Manila, Chairman. Inton bigat pa ilaeng. Inton maminsan ngal daw ti flight me. Isumat lagayam. Makabulan kayon samot nga agtor ijay Hawaii. Wayne, napautan, napanagaliwaksay. Agasampay apasyar yon, Chairman. Ay, wun nakagawad. Gundawayan, tadaagi libre iti amin na magastos. Nagasat kayo nga addaan kabagyan iti abroad, anasaya ati panagpuspuso da. Iparano da kada kayo tinamay kan ragsak da. Pakaragsakan damot ka no, tipan nakakita da kada kami ngaglangay. Enjoyin mi kanumod at ikina senior mi. Makapaapal kayo, Chairman. Nay. Anya tapalam. Adon tinapasyaryo, itipay sa bali apagilyan. Idinto tadat tao, agpatingga tayo lang iti wangawangan ti probinsya. Ay, di mo sa wanti kasta kagawad. Makapasyar kayo matkat no kayat yaw. Sa bagay, gusto da ita. Wunmat. Mabalin mo matlat ti agpakada no kayat yu ti agbakasyon. Saanan, Chairman? Igatang milat bagasan no adda urnong may akwarta. Nakasarita ka, hindi maarkila pagluganan tayo ng pamanila. Ay kat na saya at abarok. Saan mo tan narigat akasarsarita? Timawar ni Rosa, kat nang tadmang titi discount. Ay mayat Ola kay, adda ka nun nakasalita da domin kan Rosa, may papan iti maarkila alugan. Ay, imbagman barak. Adda ka no pay discount iti arkila. Buntatang, timawar ni Rosa. Nagpatawar mo't adagos, jakin ko ko iti van. Nagsaya tayo no da maarkila pagluganan tayo. Adda, awanan ti problema iti pagluganan tayo. Da kami, ti makamoy ti arkila. Ay, day taban. Ay, pagyamanan milaunay dayta Tadi pa iso apaggastusan may. Wala. Allowance yu langan, ti pagarkilayo ko may tilugan. Ikumusta da kami tulangin kada Uncle George kan Auntie Sandra. Ibagadan tulakit di anasaysaya at kumano kadwada kayo. Nadan tumot budget may. Agtor kami tumot kan Rosa. Kas ide. Sumublat kami to kada kayo. Ada
tamanan dito'y Hawaii bakay. Un garod gusteng, kasla kaano la day di umay ta dito. Uy, kasla bak nang tabot na yata ang karabakasyon ta dito yung Hawaii. Day, saan datan samot asabdan da kabagis mo? Ay agura talaan. Nakasaok mo di tayo ni kabagis. Isuda pa'y kid natin mawag. Hey, sa bagay. Kitawag da iti kakando at adim sa hagit na iti aeroplano. Naukuran da iti samsabaw. Masigurado, adan tumot mayukur ka na ta. Inton, dumtang da kabagis George kanipag Sandra. Ay, hunan niya, kasbut laiday. Nang awan damot laang. Aguray ta kadilang. Ay, Nipay ipag Sandra ti kunama. Maragsakan da dya, taimay tamanan dito'y Hawaii. ay alagat aguray tangarod Kunak tumot nga dadan. Daki jaydan nay. Ay, uy, nakita datan. Ayaw! Anda kami, Nabirat Sandra! Anda kami! Di kagpukaw at kababain. Anya ka na ya! Ang pinginapit mo tingiwat ka! Kababain nga rod. At data dito'y Hawaii. Sana nagbugsutan dito'y mabalin mo lahat at agbirkakak agpukaw. Anya ka na. Umaydan dito'y ayanta. Sigurado, mayatan ti papasyaran da chairman ken nana suping ijay Hawaii kagawad duming. Lakid di Kan kanayan sa ti get together ije balay da Uncle George. Manipod pa ini simangput da ije Hawaii. Rumbang lang a good time da. Una, panawon mo tin tapno ag-relax da. Gayam. Saan aya nga iji Amerika tinapanan nilyo Tarda alias Tarda? Sino atarda? Dete ngay natangsit akabaranggayan, akanayon ama ibarangay. Dete binagbagaan pa'y danana supeng. Wan. Ada kanu kabsat na ija abroad. Nga iso kanu tinaggastos iti panag-abroad na. Makuna tayo anagasat dagiti maka-abroad. Nagasat nga tamot dayjay kat sakit tinakam samet ti binalon na apimanaw dito'y nagbugsutan. Nakastrek nga tayo iti trabaho na. Turista lang, Mike. Hangam na labit. Tulungan niya kabsat na ijay. Agaw awir nga tayo iti kaanakan na. At da sayang gusang ideya kabsat na la iti rawarjay ng tulong kinkwana. Kun saanan sa kanumot akaunay-unay akabsat. Tasigod nga agkaapaan da. Kasta ti ko na iti karuba na. Talagang amin nga apira ni Manang Tarda. Ang mga no TNT itan, no di pa nag-awid. Tourist visa sa lang mo, ti visa na. Tari, kaano pa yan na panijay? Una niya, tidakis na no awan dakkel agatad abalon na. Kano saan mat agastusan di kabagis na. Narigat ti biyag iti abroad, no sana napintas ti panggadan. Nang runa lang aroon, no awan panggadan. Iso nga ang mga no TNT ijayag. Saan nga rod abas na makaawid ano kasta? Wala. Nalakat ti abroad, no kompleto ti papel nga agturist. Kan, no adagastusan. Ay wala. Basta da siya umani. Kat no dinagawid ni Manang Tarda, iti pan nakaungpot ti panagturistana, malpas. TNT at talagaan. No kasta tinapasamak? O, di nga. Maragsakan kami kaniha ni George iti panagbakasyon niyo man nandito yung Hawaii. So, Faye. Ay, agyaman kami ba titipan ang pasangbayo kada kami, Abirat Sandra. Hapo, makapasyar kami man dito yung Hawaii. Excited ni Bayaw Guste. Si Murot at Hagos kaniha ni George Arimuar. Uwan nga road.
Ag kinamustada mo't nga kabagis, Kate, datamat ti agbandeng abirat Sophie. Agpasyar tayo ije ayan dagiti tultulungan may a homeless a Pilipino. Ay, alaman nga road, abirat Sandra. Sa dino aya, dagijay ibagbagam. Ay, so pite, dagijay akapadayo a Filipino. Pite. Nakakaasi dati ko na bukasta, abira. Yes, Sophie? Nay, apay gay nakakaasi dakit andada dito Hawaii. Senior citizen ti kaatuan kadakwada. They are homeless. Homeless? Gasta ka day. Kaasi damot no kasta. Yeah? Kanayaw ti ipapan may kanihan ni George Ijay. Tultulungan mi ida. Kumusta mo ti biyagi di Pilipinas? Kabagis, gusting. So, matlang nga iso kabagays. Naimbag tapis full matlangan ti Pilipinas. Saan nakas karagiti kalabas? Peaceful, amakon ko na. Tawan mo't unay ti krimen ang may padpadamag. Ngam dagiti mo't nangangato nga opisyal ita ti kasla ayan ti problema. Oh yeah? Updated dito iti damdamag. May papan karagiti mapaspasama kiti Pilipinas kabagits. Adulat ti problema. Sana may bibos. Nang runa ti may papan iti droga. Ay, dahita ti madi ije pagilyan tayo kabagis. Kunambay, imbagkat medyo nagulim ka na dagiti oposisyon. Oh yeah? Awan sama to na yung tidamag may papan karagit chay. Wen, nakaro dagijay. Namnamaan dalaunay idi ang mga bak ya sinuportaran da. Ay, narigat no masubran ti agtalak iti bagi. Ado, tagbanag nga nakakaasi. Agpaiso na ita, kabagays. Mangantay tunga muna iti restaurant, sakbaya mapantayo iti ayan nagiti homeless a kakailya na Pilipino. Ay, nakakaasi dagijay. Tasanda basta makaawi di Pilipinas. Jaklaim pagarop nga damat gaya makunko na homeless dito, kabagays. Ay, aduda, kabagis. Makita yun to ida. Ado kami matamang tultulong kadagijaya senior citizen. Kasta. Kasimod dagiday a senior. Kasanulangan numatay da. Anya pa'y. Itabon ti gobyerno. Ama ka na dapay ang mamumijay, gustay. Anya. Ay. Ala makitan to Iso nga ron ng interesado akmet ang makakita kadakwada bakit. Adumot ka dagiti kakailyan na kundi lastog idinagabrod na dito'y Hawaii nga awanan ti damag ko kadakwada, Masarakan iti parke dagiti daduma homeless. Ayo yang da iti parke. Tado ti agita iti limos. Iso nga agpasyartay tupay ijay. Adata yung dito Apaw. Sino ti mangipagarop nga data manen dito'y Hawaii amang restaurant bakit? Manunti kastoy. Isong agyaman kami kada kayo kayong George kan abirat Sandra. Yeah. Bangan tayo nga umuna. Sakbay amapan tayo ija parke. Come on. Dumsag tayo.
Napintas ditoy. Saan taan nakaumay dito ididamo? Ngay nayabanda tada ka bagis George dito'y Hawaii. Bakit? Kun nga Rod. Kat adumat kayam tiyag palpal ama dito yakas sa Pilipinas. Unaya. Kasi tiday ta babae, amang itang tanggaya iti dakulap na kadagita kapadata nakatugaw iti konkreto atugaw. Wag. Ngamdi, di unay makita ti rupa na ta nakadalong daw. Ah, Pilipinan sama. unsa. Urayin tang umay. Umay mo't dumawat iti limus ka data. Limusan taman mo't data. Sabay, mabigbig mo ti bado na. Na, aguray ka. Oh. Day tabistida na. Di, rayab. Ada kapadpada ti bestida ti... Umayan, malasin ko tayo ta. Ni anyat nagan na itayo na. Bakit? Ha? Kilata nagbaliwas. Umadayon. Ni apay ngay. Mailasin mo ako stay. Wala. Ket no nilyo tarda alias tarda binagbaganta idi. Ay, uy, malangit ko. Ay. Diyan ba ado na hindi binagbagaan ta? Anya na nagilot ti lubong. Dito'y tinakadanunan na. Anyan na yatag tagainap ko. Takpay nabasa ti libro. Amuksan ti ending. Ti basaag ko mga istorya. Dumi, mabali namin. Saan sa may katiti tao ti sana mapmapnag. No adda ka di kaguman kat magunod. Sa bali man anti kaya tagunodain. Budno asa na basta may katday ta. Ado ti sa napakap ni kan ti tao. Uray yutangan tay tao ti kararwana tapno mapnaglaeng. Ngem no maminsan lifestyle day ta. Unsa? Noon nakaugal yan ti tao. Saan mat kiti asap-asap? Nagduduma ti pakapilawan ti tao. Wouldn't mate. Adaw gali ti tao aman nakikaruba. Adamad na kita'y managbulod iti alikaman adi agisublay. Adda managutang adi agbayad. Ket paglibakan ng tupayan ti utang na. Dagita nga arami ti pakababalawan. Wen, ngam no na imbag ti tao, agbayad, kan agisubli dahi tayo ti alikamo na binulod na. Tapos siyempre, di namat nga rod kukwa. Karagiti mat mangutang, agduduma manan ti ugali da. Wunmet, adda dagitay umutang nga oray awan namnamaen da pangalaan iti pagbayad da. Makambuditan lubong, kunan sapay di daduma. Ano ti kasta? Kasi tayo bigat. Agrekreklamo ni Rosa, ta agplansa kuma. Ngayon, awan gayam tayo plansa, ta binulod ka no ni Manang siya nang hindi Domingo. Domingo? Kat Sabado itan? Wan nga raw, makalawas no bigatan. Amang ano di na pa'y naplan sa amin na bado da, iso di na pa'y insoblay. Kasta timbagat. Engem sobra mo daytan. Nalipatan na lang at ang isubli mo tadagos. Anyan. Wan nga ta, mabain mo't ni Rosa amapan mangala. Apay kit din ang mabain kat plansayo mo at dayjay. Malagip kulakit nga ruday di Antigua a plansa ni Nanang yaw. Day tayo plansa, di ugeng. Wen, nataw-taw mo't dayjay gapot kapapabulod. Saanin ang natuntunan ni Nanang yaw no sa dinot nakadandanunan ni Dindaya plansa gapot kabubulod. Amangan mo't ninlakonan. Nangina na kitang tigong alikamal. Nadalamin ditan na. Nay, tinungtungan nakmet ang duming.
Tay tulag mi kan pari mayor ngay. Ay, Kung nagpaiso, di mo't adda tindaran nyo a groundbreaking. hadda nga rod. O sige, makamu ka pala diti opisina. Ag barangay chairman ka pala ang nukasapulan. Imbag ta nakapanawan di agreklamo ang mapampabasol adi agbayad iti utang, adi mo't imot utang. Ay, udasan nga imutang, tani bakit na ti imutang? Inyutang ni bakit na? Ay na, tila rum sa problema lang iti kabaranggayan. Ay, oray. Alas 12 mat na niti tengat aldaw. Agawid at pailaing. Uri ta Sabado mat ita. Irikap kon to'y barangay hall. Isabit ko pala di tarikap ti notice. Noon break. Imbis no noon break. Ay, ala. Lumidi pakto pa ibita. Narigat mat. No dito manan opisina ti pangpagustwak iti daytoy arek na. Bigao ko nam tuyang. Ay, wala na Sufing. Impabulod ko. Jak amon no ayan na. Tadimat inaklon di bimulodan nga da binulod na bigao. Nagpasyar lakit di jay bigao mon atuyang. Amang ano isupay jay nakadandano ni jay balay men. Ala, kasano ko mga dejo balayaw nana? Ay dahit ta nga ron ti question. Jakmut amo no kasano nga nabigao jay sirok ti balay may asaan mi mo't abigao. Ay, jakla kumasawan da ito eh. Mabalin, asaan apudno anang ibaon jay bimulod, iti umay mang bulod iti bigao may. Isu adi na ammo. Ne, kasano day ta? Kabaw nga men jay may bimulod nana. Binaon ka no jay manugang na. Amangan no nakam laang jay bimulod ti panang bulod na, kasta. Kasta tisim ka ni ti panunot ko. Kinalabit, idi isublin jag kabaw, sabalin tinang isublian nan. Yan day ta. Ala, umay mo kitaan jay bigao ang nakadandanon ni jay sirok meto yang amangan no iso da ijayan. Ay, isudaytan, tagpasyar nga likamen. Aging ka amayaw awanen. Iwan nga ro, Chairman. Iso nga damot pagsayatan ti makiumong kadagiti istambay iti sango ti istor. Ijay an natuntunak to ayan ti bigao. Uwain, tano sa anak mo't anak kirago, ang nakitungtungtong ijay. Saan ko kumamot anangag tis istorya ang maipapan ni tinataw-taw abigaom tuyang. Ket ita, nasara ka mo tabigaom. Ay, ilakas ka mo tapnawan makabulod. Chairman man. Imbag ta, dito'y balay may tinakadanunan na nagpasyar. Uwain. No sa bali lang ata, awanin na, nataw-tawan na namin pinsan. Ay, huwan nga ron. Nagpipin na sandan samot nga minan. Aging nga awanan ti mangisuble, ta sandan nga ammo ti akin bigao. Ay, irresponsable, jay bimulod. Talaga nga irresponsable. Awan dagiti kakastat at tao. Iso ano maminsan, ibagalatan nga awan. Nga uray no adda, jay bulbuluden da. Lalo no di matalik kun no manamnama nga gisuble.
Kasta ti remedyaw, no kayat adi mataw-taw ti alikaman. Ay, wan tagasam day taya. Nataupak ko man, dyan binayok akape. Ay, awanan na. Ala, talaga kasta tuyang. Sa nga karubaan ti alikaman no maminsan. Oh, Naimbag nga oras yaw, Chairman. kasta mo daw, rasumrag ka. Ay, oray saanin. Kababain mo. Amangan no, pagkapinakpay. Ay. Niket, sana dagas no, kahit mo ti makikapay niyan. Ha? Ay, saanin. Ibagak la ti gagara kon. Tasayang pa'y ti oras. Anya day taya. Ay, daytay man kuma. Paetyo. Karamanan tay martilyo ken ragadyo. Ken tay kabrametan tapno kompleto. Buludak ko ma. At dalang amin agpakontrata iti maipatakder abalay, Chairman. Kontrataak man. Talaga mo't na kontratista kan, Ador. Uwan Chairman. Dayta talaga ti trabaho kon. Daggal sa ti makidkidis mo kadag iti kontrata mapatakder awin no pasdak. At damot basit, Chairman. Pangkigtot iti bisin ako na dagitay aglalaki nain. Ay, sa balila talaga dagiti karpintero kontratista makuna niya. Masapol nga da kumplito aramyenta winalikamem. Awan nga rod ti rementak, Chairman. Iso da kayo tinalagip ko taamok nga adda kumplito arimin tayo. Niket, ay sumbre ka pa ya, Ador. Tairwar ko labit ay bulbulo dem, ada iji baul kahit. Aga asampay. Nakabaul pa higaya. Awan, kasla baul mutin Diya inaramid ko akahon anang idulinak. Ay aywanak talaga dagiti alikamag tapno saan da madadael. Kastaya, Chairman. Aglati da ngamin no kwa. Tauray no sa nakarpintero na dao. Adamot lata pa kasapulan ka dagitakat. Agpaiso dayta. Iswa nakadulin lata dagita tapno adda mausar no kasapulan. Ay, wun Ay, nay. Ket amangan no makasinga akon kada kayo. Saan akon asumrag? Nadaking ka. Ala, urayin naklatang arudan dito'y ridaw. Ure ibaulyo na iti alikaman nyo, tapno maiwanan kan sana mapukaw, kapilitan amairwar. Mas dawa kiti dayje karpintero ta awan alikaman na. Kontratista pa imay. Dinirit sayo ka man Madimad no mang pabain pa lang da tao. Awan kastay na saya titipada tao. Sabagay. Di tayo laam mo, no? Adan tumot, kasapulan tayo karakwada. Ado, ti kasapulan tayo, itipada tayo tao. Give in tiklaeng ti agkakaruba. Tirikat na kat adayumot, tinakaruba yun ni Mang Ador na pinabuludan nyo. No bilang kasapulan yun dagijay, kat di na pa naisublay. Problema yaw. Day ta ti adat na. No apay kitday nga dalat dagitay mangnamnamay ti padada tao. Nga ure kabailan da matapadaan dagiti kasapulan da. Atindo ka pasensya, Chairman. Apo, Chairman, ada kayo? Anya de jahay buluja. Balik kasyo pa ilan ti pirngas ko. Ay, Kasla mayayon la una iti gagara kong. ay sosapo. Langgong ngamin ni Ador alakay ko. Binarngasan nakidin iti buluja. Idin to ta, nagpintas tinahagan ko abilinda. Ala. Saan mo't nga ta ati birngas mo ti pagsaritaan taan niya? Anyat gagaram. Uno, binaon na ka di asawam. Ay, napugtuan niyo na ta.
Wala, ibagamon na niya't ibagam. Ngam sumber ka pa ya. Ay, Ibagamon kat ni agrub-rub watak. Masapak ang mapanyadya po ni Rarya tanda customer abang kay ita. nge. Ibagamon na tigagaram bulo dya. Ay, kwa. Imbaunak nila kay nga umay kumanla ka no buludin biit daytay place kan long nosyo. Mama minsan to kanon ti panangisubli na. Takaraman to, nagigay mo na binulod na kin chairman. Amo na kita napintas nagigay ta naggapun sa kanupay ijay Hawaii. Ay, uwan. Pasarabo ni kabagis na George di nagbalik bayan dagijay. Iso nga ibabaol na. Ay, apo unay takunayo nga ibabaon na nana. Agpaiso timbagak, nakabaol dagijay. Napatag namin kankwa na dagijay. Taadamot sentimental value da. Sana bali, basta awan sentimiento yo amang ipabulod kadagitag kasapulan. Ay, uwan mo ta. Ay, mabalin ka no abuludan pa nilakay ko dagijay imbagak nana. Ay, awagak pa ni Gusting Tani, jak mabalin nga ipabulod jak ibaga nga umuna. Ang mga nadamot pa kasapulan na no ko Saan mabalin? Ibagayo adagosan, tayo nakitaan no dapay mabulod ko kinikagawad siya no. Ay, ala. Nasaysaya at nga ron no ni kagawad siya no lang antin ka bumuludan. Tani, dinaktaktakan, kandi kan mataktak amang uray, tani irwar ko pa'y kuma. Sige garudan nana, agdardarasak nga men. Ay, adaman gaya man kontrata nila kay mo, Mari Buluja. Ay, Belinda. Makipagberber nga sakmat kan. Okay lang, Maritoya. Naruwama ko ni tiday taabirngas ko. Ay, adda ka din nila kay mo. Awan? Apayaya? Electrician nila kay mo. Iso nga amok, akumpleto ti alikamon na. Buludek la ko madagitay place ken longnos na. Ay, pasensya ka na. Taadda na ngayab ken kwa nang agtariman iti wiring ti balay. Intugot na dagi binulod na applies. May saasit day jay kat. Aya, binulod na dagi jay? Wen nga road, ay naimbag unay ataw ni Chairman Gusteng ta sinalbar na ti problema nila kay ko. Di pa'y lang amin nakagatang nila kay ko iti alikamon na. Anya? Kayat mo asawat? Da chairman ti bimuludan na? Wen nga road, iso pasensya ka na. Hala, damot chairman ti bimuludan nila kay ko iti usaran na itang agkarkarpintero. Kastaya? Awan lat dumadan kan lakay ko nga agbubulod no kasta. Wen niya. Ay, uwin gayam. Tangay saan akabisado nila kay ko akitaan ti diferensya ti linya ti kuryente. Nintuman langan lakay mo ti buludot. Ayabak amang kita ijay linya ti kuryente mi. Ayun apag iso. Uray quits danto kanila kay mon ititangdan mo sweldo. Planok namin ti agpaaramid kanila kay mo iti built-in cabinet me. Kasta? Ay, hindi iso. Awanan ti binuludan iti alikaman. Binulbulod lang amin met nalakay ko dagijay usaran ng karkarpintero. Ay? Di awan lat dumadakan lakay kon. Binulod na mat dagijay usaran ng agwayway ring. Kastaya. Sige, quits danton. Ibagat kinalakay ko, ta ibagamat kinilakay mo. Lakay, malagip mo ni Ador ngay may bimulod idi itirimintam. Wen, dinsapay mo't nalpas ti kontrata na apay aya. Nakitak mo ti di arubayan datuyang nga asawa ni Titos nga electrician. Ay wen. Bambantayan ni Tuyang bayat nga gragragadi iti plywood. Wen takwits da kini Titos, tadamot ijay balay da Ador. Bambantayan mo't ni Belinda amang tartariman iti linya ti kuryente da. Ay, uwan nga ron nga paiso. Adda ka numot ni Titos ijay.
Ay, makakatawa akman. Ay. Apay, anyat nakakatkatawa kat elektrician ni Titos, karpintero mo't ni Ador. Dagi jay nagpasyar arimentak ti pakakatawa ak bakit. No awan dagi jay abinulod da, awan kumati aramaten da. Sanda kumamet nga agquiquits iti trabaho itangem. Ay sos, amangan no pagkabasulak kitin dagi jay pabulod ka arimentak. Na. Saan ka maawatan ngirsi kalaang ngirsi? Anyak kumat pakabasula nagpabulod. Chairman! Nana Sufeng, umayak man! Ninsamot tuyang dayta. Ewan. Mabit lang. Mabit lang tuyang, umayak kaon. Apay aya tuyang. Sa anak nagpalikawin, Nana. Adda ka din ni Chairman. Ewan. Anya ka di day taya. Ireklamok dala kay ko kani kumarik Abilinda alias Buluja, Chairman. Da relasyon da. Nangag ko ti imbagam toya. Di mat nagquits dagiti lalakay ta iti trabaho. Saan kun aswelduan nila kay mo? Ta saan mo matan aswelduan nila kay ko? Quits dagarod saan aya? Apay akas ka ti ibagbagam? Ngam awan tulagan nga iquits tamat dagiti asawa ta. Nay. Diyak kayat nila kay mo. Natataarmat lang dayo nila kay ko Anya te. Pasol ko nga ron no napimpintasak ngam si kay iti panagkita nila kay ma. Time out. Por Diyos. Maditikas ta pag-apa nyo. Asawa yung lata ati asawa yo. Dakas makisino ka iti asawa. Maawatan niyo. Ay, Quits. Mati asawa, quits. Ay, anya dahi tsayan na natag-tagainap ko. Quits. Dumi, mabali namin. Pasingot lakid din na may papan ka iti politiko ti maibaskag. Nulukatak ti Facebook ko. Hanggang sana may libak ang magkagaran mo't da tao nga agpadaan iti update. May papan ka iti inal na mapaspasamak iti pagilian kan itintiro alubong. Anya na ya. Pasig manan adidigra ti mabasbasa kas kada manggadamag. No iti mat politika, awan lata. Saan lat nang agsarsardag na kita'y mangpadpadakas? Anyakit ingagpaiso ti tao. Awanan konsensya na kita'y kunibar ng opisyal na nagtugaw iti manon adikada. Ket uray na sukatanan ti administrasyon. Awan latan sabat ti pagbalbaliwan ti sitwasyon. Adon ti maganatan. Ni tatang. Subatang. Hello, tatang. Hello. Nakarubot kan? Ay, uwan tatang. Nakadigos ako. Agsukatak lang. Sige. Kapik la to'y tinimpla ka kapik. Uraing kan. Agsukatak labi. Huston to no maibusyo ta kapiyaw. Di ka o na yagpapagwapo Sige, bye. Bye tatang. Hoy, di kayo matanagan. Anyan ni katuganak. Isamira na pala ti mga rabak. Ay, itaman langan nga ikuyugnak ni katuganak. Ada ka no papanan mi. Sino man nga tanti kasinnarak na. Alo, ti kasinsinnarak na politiko.
Jak pa'y kat malagi pa nang iti sinarsarungkaran may politiko hindi sakbay ti eleksyon. Ano ti kumpari na nga opisyal ti gobyerno. Sino nga ta kadakwada ti sarungkaran na ita. Tapay nga ikuyog na. Ay, anyan ni katuga nga. Talaga, aman nakikumpare. Naragsak ni Mayora ng sabot kada tayo itay tatang. Awain, inururay na ka talaga. Ura na iti staff na. Narespeto na ka na iti mapan iti opisina ni Mayor. Wan, kasjay terumbeng. Awan ti mangilid-liding. Adon tinatulungan ni Mayor. Agpaiso na ita. Iso masigurado kung ado ti mayat keng kuana. No, kasta ka na yon, mailayon tulakid di Mayor. Ngam narikat no agtalikunay. San na nga mo no anya mo ti pampanunutan dagiti agam ambisyon amang kalaban to keng kuana. Wan matkat dia. Ang mapayag pa rin ta. Ay nasan la amamin ano ngaglabas ti aldaw. Madamdama magudwan to man ti tawinin. Sana mapuputan malpas to man ti makatawin. Oh. Wan matkat di. Nay, kay chay ni Mayor. Agsublin iti opisina na. Ay, nasayat. Kasaritak mampaysakpay nga agawid ta. Sige. Sinabat nan. Yan. Masirsirok ko na. Ang dalaok na may papaniti politika, tinapagsaritaan na itay. Nagsapan apa nagplano. Naglokon. Agtugli pa kon. Ang jakmat la mauray ni katugang arumwar iti opisina ni Apo Mayor. Agtugli pa kon di tinagtugawa. Timbang laki din ata masukan-sukat ay tagtugtugaw iti asidag ko. Awan makanlaw ay tayak pa dito yan nakatugaw. Ay, at amot pagsayatan to insagot ni Rosa asan glasses ko. Urag kidemak ang nakatugaw ni daw. Saan unay amadlaw na itimang talyaw kanyak ang nakakidemak gaya. Ay, mabalit ka iridap ko pa dito. Urayak laptan katuganga. Naimbag tayo manamong kayo matlang itimbaga ni Mayor, Chairman Gusting. Yakla ko makayat panagrik-nakit sa nakamay kari. Nga mangpilit mo't ni Mayor, ma'am. Di kay madanagan, tabitibitan na kayo ni Mayor. Sayang, tadi kay imanamong idisakbay ti eleksyon. Kadwa na kayo kumaitan. Anya? Wan, Chairman. Ay, Idi pa lang ibagbaga na akayat na kayo ang makadwa dito'y munisipyo. kastaya. Wan, Chairman. Uray na Engineer Gulgol ahead ti Barangay Affairs Department. Kat mamati la unay a deserve yu kumati ag sanggunyan. Ay, kastaya, ma'am. Wan ma, Chairman. Iso asaan nyo at agibasitan ti Baguio ng agsanggunyan. Kabalan nyo dayta.
Ay, Agsagana kayon para iti sumaruno. bareng ha. Nadantumod lamayat kada tao. Adu sigurado nga adu ti mangibutos kada kayo. Pudno mabayag pa'y dayta, ngamtay ko na ni Mayor, agmula kayon. Anyan day tapasablog, ma'am. Agpaiso ti ibagbagak, Chairman. Anya? Ni Tatang? Kumandidaton to para sang gunyan? Imbes nga kagawad no sikat ag chairman. Un ka no. Makilain up ka ni Mayor Palpalato. Wala ni Tatang. Palubusan to nga tamat ni Nanang. Baita na. Agay ayat ni Nanang taggibusen ti term na chairman ti barangay. Agririlakit day na mamuan na day ta plano da ka na Mayor. Ay, sigurado Mabayag pa yung agpaiso na ita. Ngam talagan sa akasta ng iti politikaw. Nasakbay dala unay. Hanyakit din ni Tatang. Nagmayat latan. Kambisyon mo ta. Gundaway lang. Tani Mayor mismo tinangalukoy kinkwana. Ngam day. Tay Kuramon Rosa. Nagulgululakat nga rodan ti serkan na. Hanyamatan ni Tatang. Imanugot na dagos. Yak pa'y nakasarita ni Tatang may papanit ti dayta. Ngam uray no mabayag pa'y. Ang mga nudinan ibabaway. Nakaplano dat ka. Kasta? Uy, paawid kami itayag. Isa sa anak ko na anaddan iti gundaway nag-comment. Imbaga, di ka nag-comment. Narigat nag-comment ka adagos, Dom. Amamumatan ni Tatang. Un nga raw. Naitamat tinapanunod ko. Masigurado ka saan to apalubusan ni Nanang. Uray pa no dinan to palubusan sa panagkunak at nagwinmutan ni Tatang. Wenday tan as sana may babawi pa. Yan ni Tatang. Di naman laimbagamot ngay muna kada tayo kada Nanang. Binukudan nan din nagdesisyon. Nga da. Sana pa nagreklamo. Ngunod dan tuman problema. Nang runa no maipapanton iti salunat na. Saan mo't lang nga isunto ti marigatan kat. Mapirwisyo tayo ito amin. Adamin dito na. Ngam, wera ko mamapasamak ti kasta. Ay, puwera at talaga, Dom. Uray ka sa nutirigat ako nada. Basta awa nagsaksakit. Unmit. Ay, at tayo, mapo. Naimbagla ko mano saan da pa'y a senior citizen. May sapa dita. Naunday dita agarup talo atawan na palabasan. Ita man paya sa anak nagtuglaw. Apagiso ko matawan pa'y ni Rosa. Agmalim dalakid di ka ni Nanang hindi po ni Raria. Taadda na ka masaya kita. Awan ba't nga rodmud ko ngagsurat. Masadutak pa'y kidi amang isagana iti laptop ko. Ada malagip ko. Kumusta nga tan nakatugangak? Imbaga nga tan ni Tatang tinagsaritaan da ka ni Mayor. May papaniti pa nagkandidato nanto para sanggun niya. Saan na nga taan nagrikyaran na niya? Ay. Kasla makikita ko, ti panang mula-mulagat ni katugangak asufay. Amang upay ka ni Tatang Gustay. Amang nuurela itong kiknan di tamudo na itituktok ni Tatang Gustay. Under na ngamin kat ni Tatang no tanduma. Nangaruna no adda kayat na.
Kailan mapampanunot ka. Ilad kulatan. Ay, ito iti pagimbagan na tabus ko ti bagbagay. Ay, nakalukat gahan tiri daw. Isarak tiri daw. Tamangan no, makaturong kak matlakit tino agila da. Amang ano, sa bali at tawa, sumra kajak mapuutan. Narigatan. Numaysa akton na sanggunian. Agopisina akton ni munisipyo. Talagang sa pampanunutin yung titulagan nyo kani Mayor Talagang sa saan nyo na may babawi na dyan, Chairman. Tapay ngamin ngay babawi kat gundaway kung tumot na makangato iti pwesto. Nyan. Sa bagay. Nyan na nagtairak to no kanayo nakto ang nakaporma. Ngam kasanungatan no adda akton iti opisina. Opisina adagusan ti pampanunutin niya. Siyempre. Sa nadakes no pumayso nga opisinak tumutin ni munisipyo. Panunuti ka nanyan tumutilangak nga opisina ni munisipyo. Anyan? No dito'y barangay hall. Ayos laeng nga oradyak idis-disote kalugong ko. Tanyaman nga oras kat rumwara ngagpag na iti kalsada wenno iti barangay garden. Sa balinton no adda kiti munisipyo. Wala mata. Anyat makunam. No itapay langgat agatang ako ni di pangporma para opisina. Ha? Itapay lang agpadait ako ni ti pulo barong kas kada dila na pantalon. Anyat makunam hadumeng. Adda ka pa'y matlagayam dito kwarto lakay. Kung naklanunapan ka na di barangay hall. Madamdaman ton. Damot ni Jenny Duming. Aguray ka. Anyat ar-aramidong. Ay awan, adaya. Di ka man. Di ko namdyak ka mau. Itay pa'y apusipos ka apusipos di tasangot ti sarming ti aparador. Pasaray agkalugong ka. Sa inton kwan, ikatem sa kaman agsarmingag. Apo ay agusting buy-buyaan ka. Itay pa'y kunamsa. At sinirsirip na gayam. Kitwain. Jakin gagara, siripin ka. Sumre ka kumaitayan. Taalaak dagiti namurngan tata aglabaak. Ngam nadlaw kong adda ka pa'y ditoy. Iso nagsarimadengak di tayan tiri daw kat. Kat? Sinirsirip na ka? At kapilitan Apay, anya ayala unay ti sarsarmingab. Kato'y bagi ka, anya kuma. Aggantil ka man nga ta nalaklakayan na niya. At daman nga ta nasarakam akatsat mo atin ejak dita. Anya, katyat, anya na asasaw manin. Alawan. Nataraki kalauna yun, Gusteng. Ala, ituloy mo ti agpusipusipos di tasango ti aparador. Tani, irwar kong dagito yung labaan. Dita kan. Sige, agsarming kalaan. Anyan ni Sufing. Sinirsirip na kitin. Dumlawakan ka kagawad tumeng. Tapay. Anya ti madmadlaw mo? Di man, Chairman. Masansan amala daw nga umay dito'y barangay hall. Sa kanayon ti pagwapo na. Sigur mo't nagpagpagwapo ni Chairman? Ngam sa bali ita kagawad. Kanayon pa yun ang nakapulo. Wano saan, naka-long sleeves pa. Ano ti madmadlaw mo ka ni Chairman Ay talaga.
Siyak sa ti sekretariana. Ay, amukon! Anya ti mo po. Agsansana yan nga agsanggunian. Oin. Mapali na kasta. Ada kami plano ni Mayor. Kadwanan to kano inton sumaruno nga eleksyon. Abaw! Sumaruno nga eleksyon. Manopay atawan nga iti palabasan. Sanggunian to nga rodan ni Chairman. Kagawan. No, adon to ti mailawan na mga botos ko na mata. Anya kita mailawan mo ten kagawad dome. Ado ti gagayem kan makamam mo ken ni Chairman. Namnamaam, abang-abak to no bilang. Ay sus, no siyak laang amang palpaliiw. Dakkel ti namnama na kagawad. Apag isaw, ta-graduar ton iti term 9 ton sumaruno nga eleksyon. Sus, mabayag pa rita. Saan tayo amang namnama? Amang ano, mapautulaan. Sana dakes, nagarapa, panakaw. Abay! Di mo kaya taya, amay santumute na marara masanggunian to'y amam anatarake. Hala ni Tatang. Nakadayo kayo nga gar-arapaap. Ado pwede mapasamak, sakbay dayta, Tatang. Isus, kakaisuna alibri. Nagarapa, awan bayad na. May mayat betlaeng no positive minded na tao. Agkan kandidato akpay lang arod mayat. No ti pan nakaabak ko ti pampanunota ka. Sa bagay. Ang mabayag pa'y dayta. Yo. Kababain no isulat sang kasauyo. Uray ta sa anak mat akas kadagiti daduma dita apalawas. Kasla palawas kayo na di yung mapupuutan. Di kay kumamasair, no, palagi panda kayo, Tatang. May mayada na da kami timang dilaw kada kayo ti sabali at tao. Alawinin. Yan. Madi, no, day talat sarsaritain nyo, Tatang. Ibaga da palawas kayo. Gaputa na asidag ni Mayor kada kayo. Wan matkit di Ngam umapal la dagiti agsaw iti kontra kada tao. May papan iti kinasingad mi ken Mayor. Agambisyon kayo. Ngam, di yu labsan, Tatang. Saan nyo kumatultuladan dagitay siga dita sumanao? Pudno nga gambisyon na kanakaw. Ngam sa anak kakas kadagitay siga dita palastog latam moda. Anyaman tinagsaritaan nyo kada Mayor, aguli magkailatan. Di yun sang kasao. One mate. Bagam to man kit day ni Domeng. Nay, apay ni Domeng, Tatang? Amang ano isomat, imang ibagbaga palang wadak. Agambisyonak, ngagsanggunian, ngem pagsayaatan ti kakailyak, ti makagapaw. Anya jay kinunam itay rusa. Nangag ko itay bigat tindong-dong aw ti asawa ti malamlamayan. Anya tindong-dong aw na aya. Indung-dung aw na amaladangitan launay gaputa saan na kanun anauray ti imbaga ni Mayor apa nagsanggunyan na. Aniya. Ni. Agdungdung aw manen. Hintay og tagag. Amangan ulitin na kay indungdung aw na itay bigat. Anya kan sa rusa. Umay kayo nanang. Kaya't ko amang ngagyo mismo ti panagdung aw ti asawa ti natay. Nagsarding nanang, ngam agdung aw tumandaytan. Agtugaw tayo lata dito. Lawon. Dayta ka din nakatakder iti sangot ti lungong ti asawa dayta natay. Wain. Agdung aw lakit di man dayta. Nay. Agdung aw magpaisan. Anya pa idungdung aw na. Sayang pa iniin kalkala niya, Mayor.
Na. Tulong na tukid ka. Tagpatinggalangin iti abulay na. Rosa, apay akas dati dungdong aw na di ta asawa na anatay. Agding kailat tananan. Ginon ko na ang kampanyang tuman. Kapwede ka rin na. Nga lang nakatuwa ka rin yan na. Ito't madanon man ang eleksyon. Agam, anya pa ito? Katatay ka! Ay na Rosa aya. Di ko pigsabindek sa unana. Anyamot daytan Rosa. Uray na no, may kampanyang tumaymit ko Rosa, aon nagdumanan kan tatang mo iti bagbagana, may papan iti asawa na. Kas kini tatang mo, kinatulag samot ni Mayor Ray tanatay. Tingag kailat tanana. Ay, buti na kaya! Ay napa. Happy na naman na! Nay, abangan do ako law. Ay, Sarapaan niyo. aglos doy natin. Ay, saan? Nay, aglos doy kag paisaon. Awan ka na kakuyog to ni kompadre nga. Tani German din nagbuksan. Ni mo tatang mo ti bagbagana. Ni mo tatang mo ti bagbagana, Rosa. Sos. Nairindip kumatan ito yung labit yung munisipyo. Urayak lang nagtagtagay na pa. Di pa rimor ni tatang iti. Dumeng! Let's go! Mapantad! Anya nga agkandidato kay to ka na. Aparsang ko niyan. Anyat kinunam! Di ko na. Agawit tayo. Tata.